Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ceˇ maiˬ ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ awˬ te kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Iˉ kaˆ tuˬ ve loꞈ-e maˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Chi ngaˬ kanˉ te kuiˬ yehˬ g'uˇ suhˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ ve mehˍ. Kaˇ yaꞈ k'aw iˉ kaˆ chi hk'e hpehꞈ-oˬ mehˍ. Tawˇ paˉ-oˬ kaꞈ maˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Ceˇ maiˬ iˉ kaˆ tuˬ jaˇ mehˍ. Chi teˇ hkui chi ngaˬ kanˉ te kuiˬ saˉ naˉ yehˬ g'uˇ suhˍ ve le, chaw aˉ k'aoˍ kaꞈ gaˬ la-oˬ mehˍ. Iˉ kaˆ le kaˇ kaꞈ g'a g'aꞈ hpaw ve, ceˇ maiˬ venˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ jaˇ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ laiˉ kaꞈ iˉ kaˆ teu maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ k'aw k'ai maˇ gaˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ, ceˇ maiˬ venˇ iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ kaꞈ, aˬ laˬ hk'e ngaˇ meˆ gaˬ la yoˬ law mehˍ le. Awˇ meˆ le k'awˇ chi ngaˇ hk'e gaˬ law mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hteˇ la paˉ-oˬ, shaˉ paˍ mvuhˇ hteˇ la paˉ-oˬ, teˇ naˍ riˍ nyiˇ naˍ riˍ law k'o, ngaˇ meˆ teˇ chi ngaˇ taˍ leh ngaˇ meˆ nyiˇ chi hk'a gaˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Nuˇ awˬ na hpawˇ iˉ kaˆ yaꞈ la kuiˬ, naˍ piˇ g'uiˬ awˬ na hpawˇ ceˇ daˇ awˬ meuˇ paˍ awˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, iˉ kaˆ uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh awˬ hk'a dehꞈ faˍ mehˍ. Chi teˇ pawˆ iˉ kaˆ tuˬ ve jaˇ jaˇ tuˬ ve ceˇ mehˍ le, peuˬ laˇ ve hk'e ceh teˇ maˇ heˆ ceˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ gu hehˉ gu faˍ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ceˇ maiˬ ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ awˬ te kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Iˉ kaˆ tuˬ ve loꞈ-e maˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Chi ngaˬ kanˉ te kuiˬ yehˬ g'uˇ suhˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ ve mehˍ. Kaˇ yaꞈ k'aw iˉ kaˆ chi hk'e hpehꞈ-oˬ mehˍ. Tawˇ paˉ-oˬ kaꞈ maˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Ceˇ maiˬ iˉ kaˆ tuˬ jaˇ mehˍ. Chi teˇ hkui chi ngaˬ kanˉ te kuiˬ saˉ naˉ yehˬ g'uˇ suhˍ ve le, chaw aˉ k'aoˍ kaꞈ gaˬ la-oˬ mehˍ. Iˉ kaˆ le kaˇ kaꞈ g'a g'aꞈ hpaw ve, ceˇ maiˬ venˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ jaˇ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ laiˉ kaꞈ iˉ kaˆ teu maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ k'aw k'ai maˇ gaˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ, ceˇ maiˬ venˇ iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ kaꞈ, aˬ laˬ hk'e ngaˇ meˆ gaˬ la yoˬ law mehˍ le. Awˇ meˆ le k'awˇ chi ngaˇ hk'e gaˬ law mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hteˇ la paˉ-oˬ, shaˉ paˍ mvuhˇ hteˇ la paˉ-oˬ, teˇ naˍ riˍ nyiˇ naˍ riˍ law k'o, ngaˇ meˆ teˇ chi ngaˇ taˍ leh ngaˇ meˆ nyiˇ chi hk'a gaˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Nuˇ awˬ na hpawˇ iˉ kaˆ yaꞈ la kuiˬ, naˍ piˇ g'uiˬ awˬ na hpawˇ ceˇ daˇ awˬ meuˇ paˍ awˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, iˉ kaˆ uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh awˬ hk'a dehꞈ faˍ mehˍ. Chi teˇ pawˆ iˉ kaˆ tuˬ ve jaˇ jaˇ tuˬ ve ceˇ mehˍ le, peuˬ laˇ ve hk'e ceh teˇ maˇ heˆ ceˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ gu hehˉ gu faˍ mehˍ.